Gyrru a seo ríist agus ha sin out a kitchen. Kitchen, out a kitchen. Agus out a kitchen seo ha sawast awn, sawast, ha oniac awn a seo. Agus a rudden yn y kitchen nach eich gwrs o hwla hatch, mar a ha seo, stav, stav. An stav a sin, seo awyn, awyn. Agus cwri go rudden out yn awyn. Agus byw y brich, beag, y stav, agus out yn awyn. Cwydwch. Fi cwydwch gyda'n ffwnia, or some baking, ffwnia. Ha cloc yn awyn a seo. Nŵr sin, mae cael y sif a seo. Ha cupboard, dresser. Ha dresser a seo. Agus fi cwydwch gyda'n presa. Presa, no dresser, no cupboard a seo. Agus out y cupboard a seo, no out yn dresser. Ha cwfba, agus cwfbichen, an a sin. Out yn dresser a ha seo, ha sych, agus sych, seichen, seichen, sych, sych, seichen. Ha seichen, out yn dresser, seo. Cwtwch. Agus ha sink an a seo. Gwyd ydw mias y grain sy'n sin. Agus ounce a feish. Mias, ounce a feish. No, sink, ounce yn tink. Ha sin ounce yn tink. Agus seo goch. Goch, agus mar eis ag a hig ushka as a goch. Seo siepen sy'n neseichen o wanag an a seo. Gwani to neseichen or ni to neseichen. Seo microwave. Gwyd chi gyfer o geri rwtycyn a chwyd ounce of microwave. Ounce of microwave, mar sin. Agus seo a fwrydyd. Fwrydyd. Gysaurig ti a first seo. Ha hwyr si yn fwr a seo. Seo fwrydyd. Agus hwys a seo ha hwyr si yn fwr gyda rewtja. Seo yn rewatyd. Rewatyd. A fwrydyd. A rewatyd. Fyd mi rwyd yn chwyd ounce yn wrydyd. Fyd mi rwyd yn chwyd ounce a rewatyd. Cwydioch. So sy'n becyn mewn kitchen. Agus a sy'n dawi yn eich becyn dy fi o gan y seo yn nhw'n i gyrrych. Sy'n gyma.